Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng de du sa wa ai ramma manaw manang ni yawng hkra ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? AU TV Media kaw nna zuphpawng a shi sumla ni hpe shapoi ya nga ga ai. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng kaba hpe 2015 ning April 21 ya kaw na 27 ya laman, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu Nawng Nang kaw shanglawt ai mungdan Sovereign Nation ngu ai ga baw hte galaw nga ga ai. Ya ten kaw nna ngai shayi sha Lahpai Nang Koi hte shadang Galau Htoi Awng kaw nna shiga ni hpe shana mat wa ya na re. KBC amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson a tsatsam ga hpe mu na lu na re. Matsat lang ngu na KBC ramma sharin hpawng kaba de du sa wa ai, buga ginwang, maigan mungdan shara shagu de na, ramma shayi nang sha ni yawng hpe, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku nna hkap tau hkalum la ai law. Tsawra ai ramma ni, matsat lang na anhte a ga baw gaw, Sovereign Nation, shanglawt ai mungdan ngu ai ga baw re. Ndai ga baw hte maren, dai ni anhte shawng lam de gara hku galaw sa wa na ngu ai hpe, ndai sharin hpawng kaw na anhte dawdan ga. Ndai sharin hpawng na anhte mu lu ai lam ni, sharin hkam la na lam ni law law anhte ni sharin hkam la na re, mu lu na re. Ndai sharin hkam la ai lam ni, tinang mu lu ai lam ni hpe, tinang myit sumru yu nna, ndai ga baw hte maren shawng lam hta anhte yawng shang lawm ga. Ndai ga baw hte maren, matsat lang ngu na sharin hpawng ngut ai hpang gaw, anhte yaw shada da ai bandung rai nga ai, shanglawt ai mungdan ngu ai ndai maga de anhte sa wa lu na matu, ramma shayi nang sha ni yawng, hkyindit hkrit ra ra, myit hkrum mangrum, makam masham hta npawt manat rai nna, jawm gun hpai sa wa ga, ngu nna shakram let mungga jaw dat ai law. KBC ramma hpa-awng sara Lagwi Yin Kyang hku nna hkap tau hkalum la ai lam mu na lu na re. KBC shingwang ting hta nga ai, ginwang shagu na hte OKBC maigan mungdan de du nga ai, anhte KBC ramma ni, matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng kaw nna, kabu gara hte hkap tau la nga ga ai, shanglawt ai mungdan ngu ai ga baw kata gaw, anhte ramma ni gaw, sa du marit, ndai ga baw hta anhte ni hku na ramma shagu hpe myit n den ja ai, n hkrit ai hte wenyi n-gun atsam hpring ai, ngu ai ndai masum hte anhte ramma ni sharin hpawng kaba hpe galaw na re ai. Shanglawt ai mungdan Wunpawng Hkanan hpe anhte myit mada hte maren Karai Kasang kaw nna, shanglawt ai mungdan hpe shabyin ya na hte, tatut magam bungli hta anhte ramma ni rau sha Karai Kasang a myit ningsang hta n-gun la let anhte rau sha hpawng de lam re ai i. Ya nang gaw anhte ni ramma shawa ni gaw ndai sharin hpawng hta sa du ai ni gaw nambat langai gaw n hkrit ai, myit n den ja ai, ngu nna gaw wenyi n-gun atsam hpring hpring hte shanglawt ai mungdan hpe gawde sa wa na matu, nang gaw dai ni na mabyin masa ni hta lakap nna KBC makam masham hkringhtawng sharin lamang amyu myu hpe anhte hkyen da ga ai. Dai majaw gaw, ndai sharin hpawng hpe anhte n tat kau ga, ahkaw ahkang langai hku nna sa du shang lawm na matu yawng hpe kabu gara hkap tau hkalum la ga ai. KBC shingwang hta lawm nga ai, Nawmung ginwang, Putau ginwang, Hkahkumung ginwang, Myitkyina ginwang, Kyengdung ginwang, Uru Sengmaw ginwang, Htingngai ginwang, Lawu Ga ginwang, Sanmung ginwang, Kuhkai ginwang, Mungmau ginwang, Manmaw ginwang, Sama ginwang, Waimaw ginwang, Jihpwi ginwang ni hte maigan mungdan ni de du nga ai OKBC ramma ni yawng gaw lagaw lam, Sainkye, Leng Masum, Mawdaw, Wanleng, Sanghpaw, nbungli ni hte du sa wa sai re. Du sa wa ai ramma ni gaw dai na ten du hkra rai yang, marai 800 jan du sa nga sai lam hpe mying jahpang komiti ni kaw nna chye lu ga ai. Ya matut nna shadang Galau Htoi Awng kaw nna shiga ni hpe matut manoi shapoi ya mat wa na re, chyeju kaba sai law. Kachin Liberation Art Exhibition hpaw poi shiga. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng hta, shanglawt ai mungdan Sovereign Nation ngu ai ga baw hpe, ramma ni atsawm sha hkam sha lu na matu, sumla shingni hpaji amyu myu hte, mawn sumli da ai madun poi lamang hpaw akyu hpyi lamang hpe, dai hpawt hkying 9 AM hta galaw lai wa sai. Ndai shingni hpaji hpe waw awn ai ni gaw, Sara Zahkung Hkawng Gyung, Kozet, Dumhpau Hkun Li, Dumhpau Hkun Lat ni rai nga ma ai. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng hpaw poi lamang shiga. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng hpaw poi lamang hpe, Dai na de hkying 5 ten hta KTCS Main Building shawng hta e galaw lai wa sai. Lamang hta Sara Dai Hpa Lung Awng, tingnyang up, KBC amu madu kaba Rev. Doctor Hkalam Samson akyu hpyi, Myitkyina ginwang amu madu Rev. Marip Kum Awng, KTCS jawng up Rev. Doctor Nalaw Dai Hkawng, KBC ramma hpa-awn Sara Lagwi Yin Kyang, KBC amu madu ni hku nna lai sumri rep di ngut ai hpang, zuphpawng gawknu de yen shang wa sai. Ya matut nna ndai zuphpawng byin tai awng dang hkra, lit la woi awn nga ai poi shabyin shatai komiti amu madu Rev. Marip Kum Awng kaw nna poi mahkyen ni hpe e tsun dan ma wa na re. Shawng nnan hku na sara na mying hte, ndai ramma hpawng kaba hta e sara gara hpa hku na lit la da ai ngu hpe shawng nnan shachyen ya rit sai. Nye shaga mying gaw Marip Kum Awng ngu re i, ndai matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng hta shabyin shatai amu madu hku na i, ndai magam bungli kaw shang lap nga ai re. Sara hku na i ndai ram kaba ai KBC ramma hpawng a matu, ndai mahkyen ni hpe ndai poi kaba langai byin wa na matu, gade hku shawng nnan, gade ram anhte la na hkyen hpang wa ai nga ni, mahkyen hta na mayam mahkawn ni hta sara, jahpyi san nan tsun dan ya rit. Anhte ndai matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng hpe e, shawng daw de gaw KBC ramma dap kaw na, KBC kaw na, Mungmau ginwang Dima kaw galaw na matu hkyen lajang da ai rai timung, mung masa lam n pyaw majaw, 27 lang na KBC kasa hpawng kaw na gaw, anhte Myitkyina ginwang kata rai nga ndai AD 2000 gawknu KTCS kaw galaw na matu dawdan dat ya hte maren, anhte Myitkyina ginwang hpe tsam wa ai. Anhte Myitkyina ginwang mung, March shata 16, 17 ya kaw e galaw ai ginwang dawdan komiti kaw na ndai lam hpe e hkap la nna, dai kaw na shabyin shatai komiti ni hpe hpaw let, magam bungli hpe e hkyen sa wa re ai. Aten hku na nga yang, shata mi jan sha nga mat wa ai re majaw, anhte ginwang kaw na gaw ra ai ja gumhpraw lap sen 200 i di dun bang nna, ndai magam bungli hpe e shabyin shatai hpang wa re ai. Lawan ladan galaw ra magam bungli re majaw, grai lawan ai hku ni hkyen hpang wa ai lam rai sai re. Anhte ramma ni a matu, ndai poi wang kata kaw 3000 daram yup lu na matu hkyen lajang da ai. Naw du sa ai ramma ni a matu, makau grup yin buga hpung ni hte jahkrup nna mung shara ni hkyen lajang da ai re majaw, ramma ni yawng ndai kaw e i du sa wa marit, yawng hpe mung anhte shara lu jaw hkra, hkap lajang ya na re ai. I yawng hpe mung anhte poi shabyin shatai ni hku na gaw hkap tau hkalum la ai. Ndai sharin hpawng kaba gaw anhte myu sha ni a matu, ramma shawa a matu grai akyu rawng ai i laklai ai lam byin du na re i, ramma ni a sak hkrung lam a matu mai kaja ai lam lama mi sha pyi jaw lu ai sharin hpawng kaba byin tai na re ngu na anhte myit mada nga ai. Dai majaw, yawng hpe e kabu gara hkap tau la nga re. Nga shara ginsum n law mat ai majaw, ginsum bai gap jat ai lam. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng kaba hta shabyin shatai komiti kaw na sawn tak da ai hta ramma n-gun law mat ai majaw, ginsum ni bai gap jat taw ai lam hpe e, komiti amu madu Rev. Marip Kum Awng kaw nna me e chye lu ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Shanglawt ai ramma ni a hpawn ni na lamang, KBC Ningbaw kaw nna Chyum Laika sharin na, Rev. Gunghtan La Myen kaw nna KBC labau sharin na, Sara Zinghang Gamhtun a Human Civilization to Godly Human Civilization lakjet, Sara Num Hkawn Ja a lakjet, Rev. Jan Aw Junior a Ramma hte Dinghku Shang Hpaji, ginsut lamang hku nna Gawdin U23 Semi Final, shana na laksan mungga hte KBC ramma hpa-awn Sara Lagwi Yin Kyang hte ramma komiti ni a laksan lamang ni hpe mung mu mada lu na re. AU TV Media kaw na yawng hpe grai chyeju kaba sai. Shi sawng gumlang ntsa tsang hpe mada na yang, Sinpraw jan htoi kaprim ala pru wa ra ai. Wunpawng mungdan gasat la A lu ai nhtoi rai u ga law, Ikyut TV lamang kaw nna shi sumla shapoi nga ga ai. Ya ndai aten kaw nna, ngai shadang Madang Zau Doi Awng hte, shayi Lamai Tawng Nu Nu kaw nna, shiga ni hpe shapoi mat wa na ga ai. Hkaptau lamang shiga, matsat lang na KBC ramma sharin hpawng hpaw shana na, hkalum lamang hpe Myitkyina ginwang ramma ni hte, Wunpawng Ningja Htunghking Kam Manawt Hpung ni kaw nna, ka hkrang, mahkawn mangwi, laksan atsam madun ai lamang ni hte hkaptau hkalum la sai lam mu chye lu ga ai. Hpawng hpaw shana marang kaba htuk wa ai a majaw, yup ginsum ni hta marang kayun nna, yup ra hpun nba hpun patawng ni madi manyap hkrum ai lam na chye lu ga ai. 2015 ning April shata 22 ya shaning na sharin hpawng lamang ni hta, Jahpawt Daw Chyum Laika hpe Rev. Dr. Maran Sing Gawng hku nna, kangka ai hte dinghpring ai de ngu ai ga baw hte sharin mat wa sai. Matut nna mung Rev. Gunhtang La Myen hku nna, Ji wa ni a makam hkrinhtawng hte KBC a makam hkridun ngu ai ga baw hte sharin mat wa sai. Hkra hkra bai rai nga, American sara ni du na lam bai kau ai daw hpe, hkra. Shana de daw na sharin hpawng lamang hta, Rev. Jano Junior kaw nna, ramma hte dinghku shang hpaji, Sara Num Labang Hkawn Ja kaw nna, shinggyim ahkaw ahkang. Ya, anhte Myen mung gaw, nkau mi gaw, shata sharai mu lahkawng sha jaw ai nga ni, u ga gaw naw nga mu nga. Sara Zinghang Gam Htun kaw nna, Human Civilization to Godly Human Civilization ngu ai ga baw ni hpe shara garan nna sharin mat wa sai lam mu chye lu ga ai. Yuda ni gaw grai hti ji na, n ba na zawn. Matsat lang na KBC ramma sharin hpawng kaba hta, ginwang hte ginwang shingjawng ai lam amyu myu shalawm da ai hte maren, dai na de na 2003 chyen aten hta gaw, asak 23 ning n-gu shadang lasha ni a gawdin shingjawng ai lamang hpe hpang wa sai lam chye lu ga ai. Nyusha dawng a me, bawkam hkungga, taw! Dai na de na shingjawng lamang gaw semi final gawdin shingjawng lamang rai nna, Myitkyina ginwang hte Waimaw ginwang ni ginsum mat wa ai hta, Myitkyina ginwang ni gaw 6, Waimaw ginwang ni gaw 1 hte Myitkyina ginwang ni dang mat wa sai lam na chye lu ga ai. Ginwang 12 na tsawm shayi 21 shanglawm shingjawng na, htunghking makam tsawm shayi shingjawng poi lamang hpe, 2015 ning April shata 25 ya shana, AD 2800 gawk nu hta, galaw sa mat wa na lam hpe chye lu ga ai. Ya ten hta ndai tsawm shayi ni gaw, hkyen yen dabang ni, poi wang kata na karum kahtau magam bungli ni hta shanglawm ap nawng nga ai lam hpe chye lu ga ai. OKBC ramma shawa sharin hpawng hta, laklai madun gawk hpe woi awn nga ai, Sara Sakhung Hkawng Yung a san hte lamang hpe mu lu na re. Ngai na mying gaw Sakhung Hkawng Yung re ai, marit ni rai nga ga ai, hkau ni ma nkau mi ngai hpe Ku Set Ku tsun nga ma ai, ngai gaw Tawngji kaw na re, shangai gaw Tawngji kaw rai timung, anhte dai daw gaw ya, anhte htaw Sadung kaw na rai nga, awa ni Sadung kaw na, anu gaw Manmaw kaw na rai nga, ndai matsat lang na anhte ramma shawa hpawng kaba hta gaw i, ndai hku wang ting hpe ndai gaw anhte du sa ramma ni hpe i, ndai shani hte anhte